Ali nabafundi besisikolo bathi imo inzima. Esisikolo sinacingo nto leyo sele iminyaka beyikhalela. Londo yenza sibe lixhoba kubophula imithetho. Kungekudala kungene amasela kwigumbi lotishala athatha onke anako. Iyandikhubekisa kakhulu loo nto leyo because iyasilibazisa singabafundi. Fumaniseke uba ngokufuneke kube kusima kwicala lemfundo kuzohoywa izinto zoba kuqhekeziwe esikolweni. Abazali boyikisela impilo zabantwana babo. Bazoqhawula ii-cables ezi zizisa information kuthiwa zi-cable for i-internet. Basithathile ezo cables bazibulala. Asiyazi into yoba njengoba abantwana bethu bezawubhala nje ugrade 12 bazawubhala ngantoni, ulwazi balufumana phini. Isebe lezemfundo lithi likuthathela ingqalelo oku. Izikolo ezi-199 kwiMpuma Kapa ziye zafumana uba zivandalizwe, kodwa silisebe i-198 izikolo ziyenzile pre-maintenance budget yazo esiwansenziwa lisebe. Siyacela ke kuluntu baqaphele bazame ukukhusela izikolo njengoko ziziseko zenguqu kwiindawo esihlala kuzo. Umtima ukwathe kuzokuthunyelwa nocontractor baqalise ngomsebenzi wokubiya kwesi sikolo. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andangqonji eGqeberha.